Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Zikuoneka komanso zikumveka kuti kubanja la DPP ndikomwe nkhani zochuluka zachema kwambiri. Tikuona kuti dzuloli a Shadrack na Malomba anjatidwa pakumveka mphekesera zakuti bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB ndilomwenso likukhala ngati kuti lawanjata nawo pa zifukwa zomwe sizidadziwike bwinobwino. So tilibe kubanja lomweli la DPP. Zikuonekanso kuti Anorman ndi Chisale nawo Adabwitsa Gulu agamba kambalume zomwe asinja dzuloli kamba kokuti dzulo kwachitika zinthu zambiri kubanja limeneli la DPP. Kodi Anorman ndi Chisale adabwitsa anthu amotani? Kodi adakamba chani chomwe chapangisa kuti amalawi ochuluka asonkhane pamodzi kubanja limeneli la DPP? Ndikuwerenga ripoti lomwe ndalembedwa ndi MBC Digital. So tonse tikudziwa kuti MBC achapena pake zinthu zakubanja limeneli la DPP imazalembako mosamveka bwinobwino ndithu. Ndikuwerenga ripoti limeneli timve tonse pamodzi kuti lalembedwa motani, Anorman ndi Chisale ayankhula zotani, apanga zotani makamaka. So ripoti likumveka kapena kuti lalembedwa motere akuti Anorman ndi Chisale omwe akufuna kuzayimira ngati phungu wa nyumba ya malamulo kudera la Mchewu Central East pansi pa chipani cha Democratic Progressive ati akazapambana sazagwiritsa ntchito malipiro awo apa mwezi ndipo ndalama yonse izapita ku ntchito za chitukuko. Iwo ayankhula izi pabwalo la Sabwera kudera la Gulu Sialunzu atapereka zikalata zawo ku bungwe la Malawi Electoral Commission MEC zowayenereza kuzapikisana nawo pa udindowu. So tikuona komanso tikumva tonse loud and clear kuti Anorman ndi Chisale amenyesa nkhwangwa pamwala kuti akazapambana sazagwiritsa ntchito malipiro awo apa mwezi ndipo ndalama yonse izapita ku ntchito za chitukuko. Sonyeza kuti salale tinene choncho, salale yawo ikazalowa samazayitenga kukadyesera banja lawo, samazayitenga kupanga zokuti moyo wawo usinthe. Ayi, salale izi zapita mu community kapena kuti mudera lawo lomwe anthu awayika pampando kuti izigwira ntchito zosiyanasiyana za chitukuko komanso zothandizira miyoyo ya anthu wa tsiku ndi tsiku. So tikuona kuti amalawi osiyanasiyana ang'ong'ozapo, amalawi osiyanasiyana ayankhulapo zinthu ziwiri zitatu zopereka chidwi kutengeranso ndi zomwe Anorman ndi Chisale ayankhula zokuti salale yawo simazalowa mthumba mwawo, izagwira ntchito za chitukuko pa ground kuti amalawi azisangalala makamaka kumeneko kudera lawo. Tatiye ningo ma comment awiri atatu mumve kuti amalawi a MCP, amalawi a DPP imene akutipo chani pa zomwe Anorman ndi Chisale ayankhula dzuloli. Chabwino uyu ndi Edini akuti 5 years ku parliament osayankhulako chizungu akungopitirako ndewu basi. Chabwino uyu ndi Stax yakuti salale ya ma MP imakhala yochepa kuposa ma allowance, ndiye kuli ndalama zina za chitukuko kumeneko azizangonyopola amenewo. Chabwino uyu ndi Halisa kuti uyu akhoza kuchitadi ngati anamanga chechi yekha nkuchipereka kwa anthu ndi malipiro apa mwezi ndi chani. Awa ndi abwana kuposa abwana mukuwaganizirawo. Chabwino Anorman ndi khumucha ndiponso Anorman tonse tikudziwa kuti ali ndi mulandu umene akuti adalowesa magalimoto amkhaninkhani pano pa Malawi, magalimotonso amene akupanga cost ndalama zochuluka, ndipo mulandu umene ukube uli ku court. Ndipo timanena kuti mulandu mukaweyambira kapena ripoti mukaleyambira pamodzi pano pomalizira ndi pamodzi pano inuyo mungodeka zonsezo tikhala tikubweretsa. Koma pano tikupanga focus zomwe ayankhula dzulo kuti salale yawo alibe nayo ntchito mukazawavotera. Salale izi zagwira ntchito za chitukuko. Ma comment alibe motere. Uyu ndi Angoni akuti ngati adapakula ali bodyguard ndiye ali phungu kuzasalaka anthu. Chabwino uyu Patrick akuti
ichi chawina kale chingodikira meki ilengeze basi. Kingsley akuti anaba kale ndalama. Uyu ndi Tomiyasu akuti kulemba za DPP osanyozako MBC mwasinthadi eti chaonatu timanena kuti MBC pena za DPP amazalemba mu mveka zake apa. Uyu Tomiyasu akuti kulemba za DPP osanyozako MBC mwasinthadi. Uyu ndi Monyada akuti azibaba akuti awatu amafula lembe kuti aziba ndalama za boma nde zinazo alibe nazo ntchito chabwino. Akuisa chiziwa lembe kuti azizaba ndalama za boma nde zinazo alibe nazo ntchito chabwino. Comment ife timanena kuti siti machosera kapena kuphatikiza comment timangowerenga zomwe Amalawi alemba kutengeranso pa ripoti lomwe lalembedwa chabwino. Ningora ma comment awiri atatu tichite chokuanguka pamodzi pano. Nkhani yavuta ndi Anorman Chisale amenyesa nkhwankwa pamwala kunena mokweza kuti iwowo akangovoteredwa kapena kungopasidwa udindo anthu adera lawo salary yawo izizagwira ntchito ya chitukuko osati kulowa ku account kwawo iwowo zinazo alibe nazo ntchito koma kuyang'ana focus ya Amalawi kuti Amalawi akudya katatu, Amalawi akusurvive bwinobwino. Zimenezo ndi zomwe anena Anorman Chisale. Ningotenga pa comment awiri atatu tichite chokwaguka. Nastasia kuti anabakale awa akungofuna kupulumutsa ndalama zomwe anawatsekera ku mabanki chabwino. Willard akuti MBC yalawako kukambako nkhani zabwino on DPP members chabwino. Awa kukamba za DPP akamba makamaka za MBC ku MBC yalaula kulembako zabwino za membala wa DPP. Justin akuti mbava zimenezo akuti ndalama alibe nazo ntchito chabwino. Uyu ndi Kizito akuti anabakale zambiri uyu chabwino. Maureen akuti ineyo ndi wa DPP koma Chisaleyu amandinyasa ndipo asawine chabwino. Clifton akuti mbava iyi. Paulina akuti aliyense amatero. Justice akuti my vote Jacinta akuti anabakale zokwanira. Nkhani yavuta apa ndi ya Anorman Chisale. Anorman Chisale ayankhula momveka bwino pamaso pa Gulu kuti salary yawo ndalama yawo ya pa mwezi izi zapita ku ntchito za chitukuko osati m'manja mwa iwowo. Ndendaona ma comment ochuluka Amalawi akuti akakhala amenewo anabakale, akakhala amenewo azapangadi zambirimbiri zayankhulidwa kuchokera kwa Amalawi osiyanasiyana kuti inu pamodzi pano ndemanga yanu ndi yotani. Imene idali ya changu yomwe tidakonza kuchokeranso pamodzi pano ndipo timanena kuti mukafika kumapeto osamayiwala kupanga like, share komanso comment ndi subscribe kuti tizikhala tonse pamodzi pano muzipeza nkhani zomwe mumafuna tsiku ndi tsiku za ndale za sports komanso entertainment. Kunena kwathu timati tikumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.